Amore, ti ha già cattato uno spazzino di regalo Ma sapete che non ti piace? Vabbè, ora ti regalo una cosa più bella Ah, ti piacciono i gioielli, eh? Allora, mi chiedevi Amore, e tu sei una cosa che stai con la manicomia? E io andrei, dammelo la tua cosa No, stai facendo un'altra cosa Andrei, acchiappa questa crocella, dai C'è una mia C'è una mia C'è una mia Andrei, ora ti canto una bella canzone Però stasera mi fai fermare un po' Capisci a me Essendo sì Tutto per te, pur per te la mia Andrei Come hai già fatto questa allontanata Ma che comparenza si ha pigliato di E un bacio per i sparatut Amore, ti è piaciuta questa canzone gel? Era tutto per te, squacchiarella mia Ricciare da Anna Re E che spacci la mia voce che la tengo, eh? Chi ha fatto, Anna? In tanto, a comienci a merano va se Anna Re A presto! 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 Grazie a tutti.